Mardi 17 desam deza. Lagrann fami Lotovert, bonswar, bienveni. Big Win mardi, ou kone ou pe peye bank sek enn minimum 1 milion roupi, sa Lotovert so garanti sa. Nou al pou nou tiraz Lotovert mardi, lekip tiraz tou pre, top depar, 3, 2, 1, se parti. Large li dir. Bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki tiraz pe deroul kom touzour sou sipervizion bann ofisiel la GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisiel de Lototech. Mwa desam pou enn mwa mazik avek Lotovert. Tiraz Lotovert kapav fer ankor pli boukou gagnan, ki li dan mardi oubien vandredi, peye bank sek, bann kamarad. Alor, ariv nou premie boul. Chek bien, premie boul, se le nimero 24. Pou pa rat okenn tiraz, mwa mo konsey zot, fini zwe tiraz miltip. Koumsa, ou san traka. Deziem boul. Deziem boul, se le nimero 1. Sirtou ki ena trwa dernie Big Win ki pou spesial, 3 milion sak tiraz, silvouple. Ariv nou trwaziem boul. Trwaziem boul, medam e mesie, se le nimero 6. Si ou pa kone ki ete tiraz miltip, tou sinpleman, al demann ou bann detayan opsion tiraz. Li sinp. Katriem boul. Katriem boul, sispans, sispans. E li'nn arive, se le nimero 18. Zot kapav osi chek rezilta Lotovert, ou kapav chek li lor website, lor rezo sosio oubien aplikasion mobil. Sinkiem boul ariv, se le nimero 3. Ale, res zis de boul pou tire. E petet Big Win kapav pou ou zordi. Alor, siziem boul, se le nimero 9. Eski Big Win pou peye avek set bon nimero? Repons dan enn tou pti moman. Setiem e dernie boul, e se le nimero 7. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz mardi 17 desam devan ou. Rezilta tiraz Lotovert mardi an ord asandan, nimero 1, 3, 6, 7, 9, 18 ek 24. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor trwa gran gagnan ki partaz Big Win. Sakenn inn gagn 333 334 roupi. Peye bank sek inn fer trwa fami refer net. Big Win mardi ek Big Win vandredi, peye bank sek sak mardi ek sak vandredi. Ou refer oubien ou re-refer. Sa mwa desam la, pou ena plin sirpriz avek Lotovert so trwa dernie Big Win. Orevwar ek prosin randevou Lotovert pou vandredi 20 desam. Bye bye, Manishma for Lotovert from Lototech Studio. Lotovert, nou refer.